Ngoku sizokwenza imodyuli yokumeta ii-angles. Icacile uba le module khange yenziwe kakuhle. Sizokusebenzisa le protractor yethu. Sizoyayithanda ke le protractor ngoba yenziwe ngendlela entle, ecacileyo, ezimeta kakuhle intoni? Ii-angles zethu okanye iikona zethu. Into esizokuyenza ke, sizokuthatha le protractor sihambe siyoyibeka kwi-angle yethu ukuze sithini? Simete i-angle yethu. Le protractor sizothatha umbindi wayo simbeke phi? Kwi-vertex ye-angle yethu. Umbindi wale protractor yi-center yale protractor. Xa sele i-center yale protractor ikule angle yethu, kwi-vertex yale angle yethu, into esiza kuyenza funeke sijikelezise le protractor enzele i-angle engu-0 degrees ibe kwelinye yala macala mabini, kwelinye yale migca mibini. Kodwa khumbula, funeke elinye icala okanye omnye umgca funeke abe ngaphakathi kule protractor yethu. Nako ke siyijikelezisile iprotractor yethu, waze u-0 degrees wahlala ngqo kulaa mgca wethu ungasekunene. Siyabona ke ngoku omnye umgca lo ungaphakathi kwiprotractor yethu ungenile wayotsho uhamba ngqo kubani? Ku-130 degrees. Into ethetha ukuthi le angle yethu isize yayo okanye ubungakanani bayo ngu-130 degrees. Siyimetile ke ngoku, sitsho siyombhala u-130 degrees, siyifumane irayithi impendulo yethu. Siyavuya. Masigqithele kwenye. Ngoku sizophinda sithathe kwale protractor yethu siyise kule angle yethu okanye ikona yethu. Sifike phana sibeke umbindi weprotractor kwi-vertex yethu. Umcimbi olandelayo kukuba sijikelezise iprotractor yethu enzele u-0 degrees ahlale kwamanye wala macala amabini. Nanko ke siphinde siyijikelezise iprotractor yethu. Nanko ke u-0 degrees ehlala ngqo kulaa mgca ungasekhohlo wale angle yethu. Andithi sinemigca emibini ukwenza intoni? I-angle. Siyayibona ke ngoku omnye umgca lona funeka engene ngaphakathi kwiprotractor yethu uhambile wayotsho kubani? Ku-40 degrees. Iyasibonakalisa ke ngoku le nto ubana ngoku ubungakanani balena i-angle ngu-40 degrees. Sigqithe senze umzekelo kwangendlela enye. Siyakwathatha ke iprotractor yethu. Into mos esifuneke siyiqaphele ukuba funeke siyijikelezisele le protractor ukuze umbindi wayo ahlale phi? Kwikona okanye kwi-vertex yale angle. Singaqala ngokujikelezisa iprotractor yodwa ecaleni sandule ukuyisa kwintoni? Kulaa angle yethu. Kodwa eyona ndlela ilula neyona ndlela incedayo kukuba uqale use iprotractor kwi-angle wandule ujikelezise enzele u-0 degrees umngqamanisele nelinye icala ize elinye icala lingene ngaphakathi kwintoni? Kwiprotractor yethu. Siyabona ke ngoku sizoba nabani ngoku? Sino-150 degrees. Lo 150 degrees siyabona uba yi-obtuse angle ngoba ngoye siye siqaphele ngoye ivuleke i-angle yethu namanani yethu aye ebe makhulu. Ekuqaleni besino-130, sano-40, ngoku sinabani? Sino-150 degrees. Ngoku ke siyagqithela senza kwa into enye, sithatha umbindi wale protractor yethu simbeke kwi-vertex ye-angle yethu, sijikelezise iprotractor yethu. Into funeke uzungayenzi ke wena kukuba uthathe u-0 degrees umbeke kumgca apho omnye umgca ezoshiyekela ngaphandle. Uyabona ke ngoku asikwazi uyimeta ubungakanani bale angle ngoba omnye umgca ushiyekele ngaphandle kwaye le angle sifuna uyimeta ubungakanani bayo ayingenanga konke konke kwiprotractor yethu. Into efuneke uyenzile ke wena kukuthatha le protractor uyijikelezise. Ukwenzela omnye umgca abe ngaphakathi kwiprotractor yethu, omnye abe ku-0 degrees. Xa sesiyenzile ke loo nto, sizobona ukuba siyakwazi ukumeta intoni, i-angle yethu. Siyifumane ingubani? Ing-80 degrees. Enkosi, ngoku siyifumanisile uba siyakwazi ukumeta intoni, ii-angles zethu.